PNTL sei buka tuir sidadaun sira ne'ebé alegadamente envolve iha kazu omisídiu iha Suai, hafoin ba hala'o atividade arte marsiál iha NTT. Ministru Interiór Francisco Guterres hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste daudaun ne'e hahú buka tuir sidadaun ne'ebé alegadamente envolve iha kazu omisídiu iha área Mota Masin Suai, hafoin ba hala'o atividade arte marsiál iha Kupa, Nusa Tenggara Timur, NTT, foin lalais ne'e. Kazu ne'e sai virál iha rede sosiál, tanba sidadaun feto ida mate, alegadamente hetan oho husi sidadaun balun iha área Suai ne'ebé to'o agora seidauk hatene motivu husi akontesimentu ne'e. Primeiru, ema sira ne'ebé mak saida ne'e, ita kaer kuaze 100 resin, ne'ebé polísia liga ona ho Ministériu Públiku atu haree ida-ne'e. Depois segundu, kona-ba ida ne'ebé maka saida ne'e, agora halo hela investigasaun, ita investiga hela, buka tuir hela. Buka tuir hela para autór ne'ebé maka komete ne'e, ita tenke lori ba justisa. Tanba ita hakarak lakohi ida-ne'e kestaun ida ne'ebé krime ona. Krime, prátika ne'ebé mak ita labele simu. Ita hakarak dehan katak prontu, hotu tenke moris sosegadu, labele halo, labele estraga malu. Ita sidadaun timorense, ita tenke proteje malu para moris hakmatek. Ida-ne'e mak agora ne'e polísia buka tuir hela. Foin lalais ne'e Unidade Patrullamentu Fronteira, UPF, asegura membru grupu arte marsiál besik 100 iha fronteira, tanba hakat liu fronteira ho ilegalmente ba hala'o atividade arte marsiál nian iha Nusa Tenggara Timur. Ekipa kobertura, GMN.